think we are more confident because of the way we have trained. What happened in Asia Cup, there is no resemblance to this tournament. We are under a new leadership. It's been 10-12 days we are training under him and the new coaching staff, and I personally and the whole team is really looking forward to it. We had done something good in the last 3-4 years, and we're really looking forward to do much more in coming years. And no matter how much we improve, it will always be less because we have to go a long way. So I think we're going to keep our head down and keep trying to improve ourselves as a team. คำถามคือเขารู้สึกมั่นใจมากแค่ไหนนะครับกับผลงานใน AFC Asian Cup ที่ผ่านมากับเปรียบเทียบกับการลงแข่ง King Cup ครั้งนี้เนี่ยเขาก็บอกว่ามันเทียบกันไม่ได้นะครับแต่ว่าในการเล่นเป็นทีมนะครับเขาก็เชื่อว่าทีมชาติอินเดียยังมีแนวทางการเล่นที่ดีอยู่นะครับแล้วก็ในวันนี้เขาก็จะพัฒนาแล้วก็เล่นให้ดีที่สุดนะครับในทุกๆเกมที่ได้รับคัดเลือกลงเล่นนะครับ Next question from yes Okay. Well. Hello, I'm Tejan from Mixed Media. So I want to ask to both of coach and player. So do you have any information from Vietnam football team? And if you know any information, which player you think the best in Vietnam? Thank you. It's simple answer to that question. Last 12 days it was our first phase in our quite wide program, because what is important for us is qualifier in September when we start our official games. So we didn't have time to think about Vietnam. In the meantime, only last few days we were seeing some clips from Curaçao game, which is our opponent first here. So if we do well, and I hope we're going to do well tomorrow, then we're going to think who is the next opponent. Then we're going to analyze and find out more about their players and the team collective game. คำถามก็คือว่าเขาพอจะมีข้อมูลหรือว่ารู้จักเวียดนามและนักเตะเวียดนามบ้างหรือไม่นะครับแต่จริงๆแล้วทีมชาติอินเดียจะต้องเจอกับคูราเซานะครับโค้ชก็เลยบอกว่าณตอนนี้ศึกษากับทีมคูราเซามากกว่านะครับซึ่งเขาคาดหวังว่าเขาจะเอาชนะคูราเซาได้และหลังจากนั้นเขาจะทำการบ้านเกี่ยวกับทีมชาติเวียดนามครับ I think the only thing that I can say is Vietnam in the last 3-4 years has been doing really, really well. It's a great motivation for teams like us who also wants to do well. We watched Vietnam in the Asia Cup and I think they did really well for the country, and all the best until they play against us. โอเคครับมิสเตอร์ซูนิลบอกว่าได้ดูทีมชาติเวียดนามเล่นอยู่บ้างนะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าทีมชาติเวียดนามเป็นทีมชาติที่ดีนะครับแล้วก็สร้างแรงจูงใจให้อินเดียนะครับในการเล่นหรือพัฒนาตัวเองแบบทีมชาติเวียดนามบ้างครับ Okay. Unintending news from Vietnam, but I don't ask you about Vietnam. Okay. How because Curaçao is the strongest team in this tournament. What is your strategy to have a good result against them? Thank you. My players were hoping to play Thailand again, but we don't have nothing against our opponents. The quicker we face, the better ones, better for us. We're going to find out more about our strength, what we have done in the past weeks, and we are really looking forward to this game. We know that Curaçao players, all of them, have finished great academies in Holland, in Eredivisie clubs. Most of them play at the highest level, and their individual class is in no doubt. But that's quite a good motivation for all our players, for all of us from AIFF, because we're going to find out how much more work we need to put in our everyday work to progress, to advance our game, and we are here to face these opponents without problem. คำถามนะครับก็คือว่าโค้ชรู้สึกอย่างไรกับทีมชาติคูราเซาบ้างนะครับมีความเห็นยังไงโค้ชก็บอกว่ารู้ดีครับว่าคูราเซาเป็นทีมที่แข็งแกร่ง
นะครับแล้วก็การเจอทีมที่แข็งแกร่งเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีกับทีมชาติอินเดียนะครับที่จะได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองไปด้วยนะครับเราหวังอย่างยิ่งที่จะได้เจอกับทีมชาติไทยในรอบชิงชนะเลิศนะครับแล้วก็เชื่อว่านักเตะทุกคนจะทำผลงานได้อย่างดีกับการพบกับตุรเซาครับ Coach, this is Vishnu Prasad from the New Indian Express. Your opponents tomorrow, Curaçao, they arrived here on the 30th and they've been training here. You got here yesterday. Do you think you had enough time to get used to the conditions here? I mean, conditions are really similar to Delhi, where we used to train last 2 weeks. It's even bigger heat in Delhi, so I don't see any problem with conditions because we face those kind of conditions on a yearly basis here. So for us it's important how we're going to be composed on the team, how we're going to follow all our work done in the past few weeks and to stay concentrated as far as it goes during the game. We're not going to think about the heat and the pitch and how big crowd it's going to be. It's the same for us or Curaçao. So the difference will make players on the pitch. คำถามก็คือว่าสภาพอากาศแล้วก็สภาพภูมิประเทศของที่นี่นะครับจะมีผลต่อการเล่นของทีมชาติอินเดียบ้างหรือไม่โค้ชบอกว่าโค้ชไม่กังวลนะครับเกี่ยวกับปัญหาเกี่ยวกับสภาพอากาศเพราะว่า2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับอินเดียก็ได้เทรนนิ่งกับสภาพอากาศที่ร้อนแบบนี้อยู่แล้วนะครับก็เชื่อว่าสภาพอากาศเนี่ยจะมีผลกับทีมทั้งคุราเซาแล้วก็อินเดียแน่นอนแต่ว่าความแตกต่างในสนามนะครับที่จะเป็นตัวชี้วัดว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับ Next question for the last. Hello, I am from the supporters group of India. So we are all very excited to know what kind of football we will be playing. Like the whole country is waiting for us to perform on the pitch and whether we will be playing attacking football or much more defensive football or what kind of football we will be playing. The whole country wants to know. Of course, everybody would love to play as Spain, France, but that's not possible, for many of us. It's a long way to come to that stage, but that's our way. We have chosen that kind of way, to play football, but as well we need to think that we need to play football which will get us results on the same way and the route we have taken. My players know very well that I insist on quick passing, I insist on movements, I insist on low and quick passing, and you will not see much during our games kicking ball around all over the place without a clear idea what is needed to be done. We're going to try. How successful we're going to be, that's another question. โอเคครับคำถามก็คือว่ารู้สึกว่าแฟนทีมชาติอินเดียเนี่ยอยากจะเห็นเกมรุกที่ดุดันมากขึ้นนะครับโค้ชมีความคิดเห็นอย่างไรตรงนี้นะครับโค้ชก็บอกว่าหลายคนก็อยากให้เราเป็นเหมือนทีมชาติฝรั่งเศสหรือสเปนอะไรเงี้ยครับตอนนี้เรายังเป็นไม่ได้แต่ว่าสิ่งที่คุณจะได้เห็นก็คือการรับส่งบอลที่เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ทีมชาติอินเดียจะมีการเล่นแบบมีจินตนาการมากขึ้นแล้วก็เพื่อผลลัพธ์ในการแข่งขันนะครับนี่คือสิ่งที่โค้ชพยายามจะสื่อสารครับโอเค Okay, thank you for all the questions and thank you for coach and very much. Thank you very much. Thank you.